tumatawag na naman sa kanto si Tung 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 Sahur. Uy, Tung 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 Sahur, bakit? Tung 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 Sahur. Ayun lang kasi laging tatawag mo sa akin. Tung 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 Sahur, blablabla ka, kanang. Tulog nga ako talaga nga. Tililit, tililit, tililit. Ano sabi mo? Tung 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 tung. Oo. Yan nga lang kasi sinasabi mo sa akin. Tung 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 tung. Wala ka tung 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 tung. Bala ka naman, patay ko nga. Tililit, tililit. Wala naman. Ano na? Tung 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 sahur. Tung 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 tung. Hindi pa nga nakasalita. Bala ka naman, tatawag sa akin na.